Croeso nôl i ddosbarth arbennig iawn fan hyn yn adran y Gwartheg Duon Cymreig, a dwi'n cael cwmni Emyr Jones, Rhywedog o hyd, a Roland Rhys, Brysgaga, ger Aberystwyth. Ac o'ch chi'n sôn yna, Roland, wrthai am y dosbarth oedd yma nôl yn y flwyddyn 2000. Oedd hwnnw ddosbarth cryf hefyd, a y flwyddyn arbennig i chi fel teulu. Wel, i bod mae bob blwyddyn ynddo, ond mae gen i gof o sioe 2000. Oedd yn had oedd yn beirniadu sioe millennium amser ni. A oedd yna ddeuna o'n y dosbarth y flwyddyn ni, ynddo. A wy'n cofio fe'n gweud noswaith ni, o beth sy'n crafu dipyn o'n mhen. Siwr o fod. A mae'r un math yn un heddiw, a mae'n braf gweld bod y niferoedd nôl i beth o'n nhw'n arfer bod. O, di wir, Roland. Di wir. Yndi. Mae wedi tynnu Heffer hefo dysgaf allan o'n dydi yn gyda. O'n i yn ame. Yndi. Gwylym efe sydd yn arwen, dwi'n meddwl yn fe Gwylym yn arwen. Gwylym yn arwen. A'i frawd. A'i frawd, mae tu ôl de. A welon ni hon o'n blaenau ni fyna nawr rhai munudau yn ôl, Roland, mae'n Heffer. Arbennig iawn yn dwi. O'n i'n meddwl bod i'n mynd i fod yn bell o'i lle ar y brig, ynddo. A ydych chi'n gwybod am yr hogi hafo'r esgo yma. Dyn nhw'n dod allan eblaw bod rhywbeth da, fe nhw bob tro wirioed i gweld dim byd yn sal yn dod o gwmdir y mynach, ynddo. Wedi dod allan gyntaf le ni yn Aberystwyth, Sioe Aberystwyth. Weles i fanno a mi enillodd y Duon y fanno a mi at y maen i ennill y gil wobr yn Tybryd ynddo. Ie, sydd yn dipyn o gamp achos mae Sioe Aberystwyth yn mynd o'n erthu hefyd. Oedd gystadlu da fanno ynddo. Felly aros i ni weld ai dyma fydd y drefn terfynol, ond mae rhywun yn tybio, falle mae fel hyn fydd i. A mae'r Heffer sy'n gyda ni fewn yn ail, Robin Ransom yw perchenog hwnna, o swydd Enffordd fi'n credu. Mae fe yn selog iawn i'r sioe, mae bob blwyddyn wedi ennill pencampwr efo'r tarw rhyw 2 flynedd nôl fi'n credu. Mae fe a Jo'r Raig, maen nhw'n wych ofnadwy chwarae teg. A mae'n braf gweld nhw'n dod yma i gefnogi o dros glawdd-offa. Mae'n bwysig iawn yn dweud fel wedon ni'n gynharach bod y bryd yn cael ei hyrwyddo. Tu hwnt i ffiniau Cymru, dyfe hefyd? Os da ni eisiau nhw gweld nhw'n dod i selis Cymru i brynu'n oes. Yn union, yn union. O'r man arall lle mae yna ddion i gael. I ni'n clywed am bobl wrth gwrs yn defnyddio tarw Henffordd neu tarw Aberdeen Angus ar fuchesu godro. Ac i ni'n gwybod wrth gwrs bod teulu Jenkins Cerrig-Caranau yn defnyddio tarw di ar eu buches nhw. Yw e'n rhywbeth falle dyle'r bryd fod ni hyrwyddo fwy bod y posibilrwydd yna i roi tarw di ar fuches odro i gael y croesiad yna ac i gael lloi biff? O, yndi, ond mae wedi bod yn digwydd ys blynyddoedd ynddo. Oedd amryw flynyddoedd yn o'r rhai di ynddo. I fuchod llaeth ynddo. O'n i'n siarad ar y teulu Jenkins, o'n nhw'n deud croesiad di ar yr uwchodro ynddo. Fel carcas, llawn cystal a unrhyw bryd cyfandiro ar y bach ynddo. Ac i chi fyna yn Brysgaga, pesgu popeth i chi wneud Roland erbyn hyn yn dyfe ac yn cyflenwi siopau lleol yn ardal Aberystwyth efo'ch cig? Ie, dyn ni'n gwerthu ambell i darw a heffrod i fridio, ond y bystych wedyn i gyd, maen nhw'n gyd yn cael eu pesgu gatre. A maen nhw'n mynd am dro bach dim ond o Brysgaga lan i Lladdu Tregaron a nôl i siop Ratri yn Aberystwyth. A wedyn mae'n cyflenwi i bobl yr ardal, a mae fe hefyd, mae fe yma. Mae'r cig yn pafiliwn y sioe. Bendigedig. Heddi wan, a hefyd yn credu bod yma filiwn yr undeb hefyd, Emyr. O, gwych. Dyna beth yw cig lleol yn dyfe. Yn dyfe, dyna beth yw cig lleol yn dyfe wedi fagu yn lleol a dyna'r ffordd i fynd yn dyfe. Wel, mae edrych yn debyg. Ond am ddosbarth gwych sydd wedi bod o'n blaenau ni fan hyn nawr. Malcolm James, y beirniad o Pen y Bryn, Sir Gar, wrthi jyst yn tynnu'r rhai olau i fewn i'w llinell, ond wedi gwneud gwaith da ar y teg. Wedi cymryd amser, ond wedi gwneud gwaith trwlwyr iawn. Ond i ni'n meddwl mae hafod yr esgob sy'n mynd â hi. A llongorchiadau mowr iawn iddyn nhw ar eu llwyddiant yn y dosbarth yma, efo Heffer arbennig iawn. A diolch i chi'ch dau hefyd am y tro. Diolch i fel. Wel, Gwylym, neu gwgs, llongfarchiadau mowr iawn i chi. Llwyddiant yn y sioe frenhinol unwaith yn rhagor. Wel, ie, neis iawn. Beth yw hanes yr Heffer yma? O Heffer, dwi'n magu un
tarwn ni'n unen di thadi. Mae'n dipyn o feddwl o'n i. A mi oedran, mae'n glamp o heffer. A chi wedi cael tipyn o lwyddiant eleni'n barod mewn sioe eraill, fi diall? Na, just sioe llarwst yn dweud, wedi bod sioe llarwst. Sioe fach dda, sioe llarwst. Oce, mi'r yn sôn, falle wedi bod sioe Aberystwyth i na? Na, just sioe llarwst, ie. Un arall o'r tîm oedd hwnnw, falle? Na, cywir, na, just hi. Gennon ni dair diwrnod ar ei hon, just, neu rhywbeth amdani, oes, mae'n reit. Sweet. A fydd hon yn go beri gyda bencampwriaeth, dwi'n meddwl, Gwyl? Wel, dwi'n siŵr. Un camera tro, ie. Gwyn i weld. Ti ennill y clas, dwi'n hapus iawn. Llonggorchadau gresog i chi, a mae'n bleser i gweld i, mae'n heffer arbennig iawn. A dymuniadau gorau nawr yn y bencampwriaeth. Nid i fi hafio well o'n o gobeithio. Dwi'n gweud i setla. Diolch yn fawr iawn i chi, llonggorchiadau.